Kardom korte ingjir lapen kadokave labangso alamthe kelang atum aphan sitame nanglitum aphan neli ning kangsam pen kardom pacheklo. Kardom. Neli men lake Anir Killing lapen pini kachethan ponji alam mate nanglitum pen kachethan pon rap longji alam abangke lason helo, break up. Break up mane kachekak hedi, kachekak, kachetingne jo lasonlo. Lasi ilitum angbong break up ke kaiketa dolo, avelo lason. Lasonsi break up ahut ilitum kopilo keklem nangji lapen break up ahut kosonlo ilitum kematha nangji. Ilitum arta ke non ke bihek hak lang lapen itum arta kompik lang, 20, 21, 22 lason arta lang lasi. Labangso arta ahut itum korjang kemen ko-an lone chingki-et tahai po, rasum arta ko-an le chingki-et tahai po, sitame break up itum ning chepa-oipikpik an lapen ke thevai vidalo, kadokave ta lason ke chetong thai mene, lasi kopi apotsi chingki vekvek arloso pen ta itum ba chingki vek apinso pen sitame kopi apotsi break up pu ahormu nangdokok tima, mate che break up nangkok titi ma. Labangso alamsi neli langdampo. Lapen arju-ik sinang mate arju-ik tha, neli the thini ves tame nanglitum aphan nangthanponpo lasi labangso alam arjan juje tik an kelangji aphan mate karjuji aphansi nanglitum aphan neli choningrilo, neli ning aklong pen. Athe nanglitum labangso alamthe, the thini, neli kaningje pon alamthe nanglitum jongsi pajuthu an arjulo pulotangte kopi apot ma, mate koson apot ma, kopi chonghoi ma, lapen nanglitum aphrang phrang break up ahut alam an sitame nanglitum ladak chelong pon thailo, related do thai po lasi, labangso alam arjan kelang parju-ik tha, mate alam abang karju paju tha. Lasi kopi apotsi itum along break up dokok titi ma. Inutvet pen pe, banghinivet pen pe, ko-an ane, inut akai along ta bang, batai ko-an ane break up lo, batai ko-an ane korjang chingki lo, batai ko-an ane lason lo. Lasi langdam sinang kopi apotsi break up ma pulotangte. Isi abangke lalo, itum pinso atum punon, arloso atum aphan hedi, pinso atum abangke kaiketa phone chingki long nangji. Kaiketa phone chingki long nangji, anpen ke kaike apor ta phone chikorlo. Phone chingki ong, phone chingki onglo pulotangte ilitum ladak ta isi akhingno dokoklo, akhingno bipolo pulotangte. Kaike masi chingki long, mate kaike masi chingkiver, mane non apor, an kecho apor ta chingkidun, hem akam keklem apor ta chingkidun ha, college kedam ahut ta chingkidun ha, school dam ahut ta chingkidun ha, kam keklem ahut ta chingkidun ha, lang chinglu chingthi an ta chingkidun, kaike aporsi chingkidunverlo pulotangte, kaike apor ta chingkidunverlo pulotangte hala arloso abang sitame aning siksak dokokpo, aning kesiksak dokokpo. Lasi arnisi nini nithom lason abang thangte ta tahai, sitame apor ke-ong abangke aning siksakpo, kachebohong, kachingchek ason nangklangbompo, relationship along ta an me-o-edetpo, lapen ke kachebohong alam abang lason helo. Kopilo doubt, isi a-doubt nangdokokpo apinso abang hedi jongsi ilitum phone kordun pen ilitum aphan lapu line nangbikok anke arloso abangke ajirpi pen chingkirong, kali pulotangte ajirpo pen chingkirong, kali pulote ahem puriar atum pen chingkirong, labangso ahut abangke pinso atum kopilo klem nangke. Hello, hello. Arjulongle ma, kopisi nangthakthereklo. Mo pen ta hello pulo bo, lason nangdokokpo, anke lason pensi isi so aning siksak, chingbarbe abang nangkambom pe, chingbarbe chot, chingbarbe chot, chingbarbe chotpo anke mo pajut abangke anke chingki nangnelo anset te pu alam nangvangjuipo. Chingki nangnelo anset te pu alam nangvangjuipo anke ladak ta si break up dak. Anke ako isi thu abangke kachingki arloso dokok ta, kachingki arloso dokok ta lapen kachingki apinso dokok puvoiphit sitame ajahak akorte ingchot tangke kaprek apinso mate kaprek arloso aphan chingki lang. Kachethang adabur mari pu he, dabur kemari, putong puji ma, mate banghini bangthom amek kachepa-ong pusi pima labang thekvai detlo, nanglitum hi chinilo, lasi inutvet chingkiji pulotangte inutvet aphansi chingkivet nangji lapen arloso non, pinso non sitame, pinso sitame, inutvet arloso aphansi chingkivet nangji lapen arloso sitame, inutvet apinso aphansi chingkivet nangji. Lapen non sitame non ilitum angbong abangke lapu ba kalidetlo, inut apinso si bangpho bangthrok arloso chingki, inut arloso si banghini bangthom apinso chingki, lason itum along do. Neli hala ahokpet akanghon aphan thangta paro ponpe, sitame la chongthui chubai akanghon atum aphan labangsi neli kaningje kangtung, lasi nanglitum ning oi ri. Nanglitum jongsi ho kanghon mate nanglitum aphan ne choro parlo, thangla melo labangke, sitame kechechongthui atum ke-ong munak alam abangsi neli kaningje dam kangtunglo, lasi non ningje ponbomlo si arju-ik tha kadokave sitame. To tangte la alam abangke lasonlo lasi. Inut arloso aphan chingkilo tangte hala kaprek arloso aphan abangke jong hile langme, jong hile hemplang, jong hile lason, jong hile lapu sitame itum kopine halaso aphan ke imek chibidunde nangpo. Ako nangli jongsi hala aphan nangli mek chibidunlo pute laso arloso aphan abangke nangli kephalangno chotlo labangke. Lake nangli arje si kelang chotlo, ahokpet aning kedok avelo labangso arloso aphan. Jo lason thalo lasi arloso atum ta chininei, pinso atum ta chinine. Ili kachingki arloso sitame, iliphan nangchingki vekvek ta bang aphan chingkidun pulo tangte halake arje kelang arlosolo lapen ahem rit plang nangji lason arlosolo, tangka maha lason, pini nai pu ajalo. Lasi pinso atum ta lason thalo, arloso atum ta matha nangji, pinso atum aphan ta matha nangji, arloso atum ta. Nangphan nangchingki vek apinso sitame hala ta kaprek arloso arje keme theklonglok masi, mate ahem keplang arloso longlok masi, ba arje keme kelang me lason ta ho. Lason theklonglok pensi nangphan nangke-o tekang pu tangte, ba nang pen kachebohong chingchek do pulo tangte, lasi laso ahut abangke nangli chematha melo, laso pinso ke nangliphan ahokpet ning nangkedok apinso kalilo lapen nangliphan nangphalangno tekang chotji mate nangli life aphan nangkejui aphansi, pini nangkejui pu alamsi neli ningje dam ronglo, athe lason benlo, lasi ladak pen chinidun nangpo. Lasi ako isi alam abangke, kopi pusi break up ma pute ladak ako isi alam abang vangthupo labangke itum social media. Social media non la Facebook, WhatsApp along, hedi WhatsApp along ta group do thekpik lapen ke Facebook along ta song thekthaklo, lasi ako Facebook along alam abang vanglo putangte dopik. Athe Facebook along ya korjang tik un-elo, osomar tik un-elo, ajat tik un-elo ladak ke. Anke pilo girlfriend abangke phone ave. Ba pinso abangke phone ave, smartphone ave pu tahai ji. Hala arloso along abang smartphone ave pu tahai ji. Jongsi pinso along smartphone do lapen arloso along smartphone ave putangte anke ladak ta isi kesung dolo. Pinso abang smartphone pen Facebook pen konane akorang pen chingkidun bom, hala pen chingki longlo tangte neliphan ladak ako break up alam abang chuni. So arloso pen chebohongpo, chingchekpo, lapupo, lapupo. Chebohong dutpo anke break up alam abang chuni. Ako hala arloso atum a-case along ta lason thaklo. Pinso along smartphone ave putangte ako hala arloso along smartphone do pute ladak lason thaklo. Arloso along ta ha konane pen kopupo, laso pinso nang-etikang. Lason abangsi ilitum angbong along abangke break up story abang dopik an. Lapen ke actually Karbi Anglong along break up kopi apot ma, lata isi neli jongdam lake ilitum Karbi Anglong along ke aron alam sitame che-break up pen do. Puvoiphit sitame ahok kanghon pute aron alam vangve mati di. Aron alam vangve, kopine ajati alam vangve. Mate jo lason arje alam vangve, hem keduk keplang langle jongsi ahok kanghon pulo tangte. Sitame aron, nang lason aron pinakle, nang lason aron pinakle. Lason kaningje, lason jongsi kaningjelo pute lake ahok akanghon kalilo pura chini melo lapen nangli ning oi-ipin labangso arloso mate labangso pinso aphan kachingki ington nangpo. Jo ladaksi neli ningje damlo. Ilitum Karbi Anglong along ke, mane ilitum Karbi amonit pu abang, itum Karbi amonit atum lason ya dopik, bangso aphan dokok bang thala, me sitame methang Karbi hian abangke lake lason aron pinakle, lake lason aron pinakle puta ilitum dopik. Neli ingnek hing alam si neli lo, the people lo putangte ingnek ta ingnek me. Bangso aphan dokok ke thang alam ave. Hami aphan dokok thang alam ave. Bangso aphan vandet. Konane aparok pi vandet, konane adivasi pi vandet, lahai abangke thang alam ave, puvoiphit sitame methang Karbi aphan abangke lake lason aron pinakle kephan dode pu abang ta dokok, bante lake lason aron pinakle latum aphan ini gen, e puta abang ta dokok. Jo. Nang lason aron pinakle kopulo itum ke, pu anke laso ajoine ta break up abang juiti, mane ke kopi olo pulo pute lake, ahokpet akanghon kali pulo, actually ke. Actually ke ahokpet akanghon kali apotsi, lason kepathelo, nang lason aron pinakle, nang lason le, nang lapu le, jo lason nang dokoklo. Lasi break up ahut itum, ko-an ani ning chepa-oi, ko-an ani ilitum kematha chepasung. Tangte korte, ilitum korte ingjir, kadokave aphan sitame arloso pinso aphan si neli pudamlo, korjang arloso mar atum aphan. Lasi break up, pormu kaiketa ilitum break up lo tangte iphu hingno hi. Itum kematha sungpik labangso ahut lapen ilitum an cho thekthe thekthe sa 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 ji. Ning chepa-oi, lusuni lusi kachiru pu tahai ji, jupangthang kachiru pu tahai ji. Te korte, ahok kanghon kali pulo tangte ilitum Kopisi lahai ahin ning chedok chehangdun ra ilitum methang e-ok abang aphan chepahingno nanglang ma? E-ok epran aphan ilitum kopisi chepahingno nanglang ma? Lasi neli nangtum aphan nangthan kangtung abang lalo, ilitum arta ta kalilang ning chedok chehangji. Lasi ilitum lahai break up tangho ning chepo-oi kachiru, break up ajoine si hor kejun biri mong lason pen chenglo ilitum angbong do. Lasi lahai ahin pen itum che-o ra emethang akai aphan kosonsi aphrang epon thekji ma, la emethang chematha sinang. Athe ili along jongsi, ili along jongsi ajat ason ta dolo tangte arloso non pinso non mo apor te itum longpo lahai abangke. Lasi lahai aphan alam abangke ilitum la break up, akorjang kachingki, risomar kachingki abangke ilitum apor chepadam nangnelang. Athe lahai ke apor dampik lapen itum lahai aphan jongsi ilitum apor pirong lo tangte ilitum akai aphan ke mo ning chedoklo piso, che-en chedodetpo mo kopilo keklempo ke, che-en chedodet aphi kopilo keklempo ke. Che-en chedodet chokche mati di. An kecho nangkoi mati. Arje me arloso aphan le van, arje langno arloso aphan le van. Ahem keplang arloso le van, ahem kedo arloso le van seta. But arloso ta son thaklo. Arje kelang me apinso aphan le do, arje kelangno apinso aphan le do, sitame hadak dun ra han an tundun nangpo mati di. Lasi ekai choboji aphan abangke non itum arta abangke matha nangji he. Ehem choboche aphan matha nang, ake matha nang alam abang lahelo. Mo ne piso an lote, mo ne pinan dolote. Arloso atum mathalo pote, mo pinan dolo pote apinan ahem kopilo kacheklemdun thekji. Jo lason abang matha nangpo, lapen pinso atum abang matha nangpo. Mo ne piso an lo putangte kopilo ne piso aphan kiri pi thekji. Jo laso alam chematha lam nanglang, lasi non ilitum la break up, break up, break up, break up. Uff, lahai abangke ilitum mathadunde ra, lahai abangke ilitum iphu tarlok along chepalodun nangnelang lapen lahai ahin abang ilitum lahai keche break up ajoine pen ilitum chiru nangnelang. Lasi jongsi ilitum lahai aphan apor pirong te ilitum ephrang kedamji aphan abangke apor avedetpo. Anke apor jongsi avelo putangte ilitum ke thekthedetlo. Anparke nanglitum ta chinilo, lasi kadokave ta matha pamini lapen ephrang kedam aphansi ilitum matha rong matiklo. La-an break up det aphi, non ta lason pulotangte ako break up ke majok akai along ta dolo, batai pho throk throksi nerkep sirkep kep kado dolo, lasi eri non korte lahai alam abang hedi, break up, break up, break up, break up, break up ajoine pen lason lason kecheplang lahai abang ke tingni ra non itum ephrang kedamji aphan mate ephrang kemesenji aphan, ephrang kecho kejun mesenji aphan, ehem an e-om cholongji aphan itum non pen matha ponrong pusonte lake mo ekai pen, ekai aphan ta ko-an ne, ekai ephrang aphan ta ko-an ne mela. Sami non itum jakong dotik, itum theding thekthek ahutsi akorjang kachingki apor padam rong pute mo kopilo klem thek, mo kekri kesar apor than klem thekthelo. Lasi halabangso ahut aphan pura kachesik mek pen non pen itum ajat ahin sitame kecharli ahin, lo charli ahin, ajat ahin pu sitame isi an e-om cholong aphan ilitum matha pon thek nangji. Jo, lason cholo, lasi lapu-an cholo, neli lam nanglitum aphan nangchethan kangtung alam abang nanglitum ta jirpi jirpo pen chethan iktha, lapen labangso alam arjan jongsi langmesen putangte subscribe iktha neli channel aphan, lapen jongsi langnodak pute subscribe de sitame nening oi-e athe neli labangso YouTube channel ke nanglitum aphan subscribe vek nangji puta pupe, like pi vek nangji puta pupe, lapen ke comment pi vek thu puta neli pupe. Athe kopi pulo pute neli lahai aphan le keklem kali. Nanglitum aphan neli lamthe theni, ethe theni nangchethan longji aphansi labangso YouTube channel neli ingpulo. Lasi ethe theni kachethan longji aphan pusi neli labangso YouTube channel ta neli kangpulo lapen nanglitum jongsi lahai alam arju ingtung duk pute non kevangji apor mesen mesen alam ansose kemesen kemesenji alam sitame nanglitum pen neli lamthe jai ponbomji lapen lamthe nanglitum aphan sitame nangpale bomji labangso lason thakthak alamthe. Lasi nanglitum jongsi arju mesen arju ingtung duk mate arjuji lang putangte channel aphan subscribe non, anlote neli video arnivang lapen arnivangsi vangji labangso video arnivangsi neli video upload ji, lasi mesen mesen alam dothaiji lapen kaprek kaprek alam dothaiji, nanglitum kachinine alam sitame dothaiji, ba nanglitum kachinitang alam ta dothaiji, nanglitum kepho phelang alam ta dothaiji, ba nanglitum kephotang alam ta dothaiji. Lasi channel aphan subscribe tekang tha, lapen nanglitum ning arlo alam koson ma, nanglitum kopi ajoine si che break up ma, kache break up ma, laso alam ta neliphan laso lahai the theni comment along than ta, neli ta so knowledge abompo. Lasi Lapu anchot lo korte ingjir, kadokave aphan sitame dome thakme, kadokave aphan, All Karbi Anglong aphan. Lasi kardom, to tangte lapu an le ington puna. Bye bye. Anpen ke break up ajoine nangning chipo-oi non de. Break up ning nangning chipo-oi non. Methang akai aphan kosonsi aphrang pon thekji ma, lason le matha ponnon, lapen akoryang ajoine, risomar ajoine, jopangtang jopangtang ke chiru ri non, chilo bo. Anpen ke, especially alam abang ke okorjang atum, okorjang atum hidi, nangthan hai der sitame nangthanpo okorjang atum. Pinso aphan hidi, pinso aphan ahok, ne kanghon ke ahok. Mante pinso atum pu mati, ahok te ka hidi. La ajo video call chingki tangho, lapen ke lapu kachilum lum tap tangho, lason chepaklang tap tangho. Lahai ke nanglitum klemdet ri lake hingno lo. Ako lason nangkehang apinso pu tangte, haldang male ington pinon, contact number delete, photo delete, sek lama war lama. Lason nangkehang apinso atum aphan lo pu tangte. Lapen la lam junu ningje ra hidi. Lam junu ningje ra hidi, latum ke me-oi lo di. Chimatha ponnon, lapen nangtum ke potang si dah lo mini. Lasi neli ningje jojo de lo. Itum dong rai jirpo jirpi atum do. Jirpi ke ave, tame jirpo atum do mati di. Mo nar jundong lo te wow pulo. Lasi korjang atum nanglitum aphan neli choningri kangtung abang lahelo. Inut apinso ajoine ke nangpen nangchoi cheplok ri. Chinilo bo. Inut apinso ajoine arji langme non, ahem plang non sitame, jong hele hem plang non sitame di. La chingki voi ahut dun-etlo aphi abang ke thek voi vedetlo. Sitame la dunde lang chingki cholang pu ahut ke la nangpi nangchoi cheplok ri ho de. Kertang ho, kertang don ho. Bye bye. Jongsi la-an le nanglitum munthi thekthelang pu tangte, neli ahin pen ta nangli ke nangchordom rong pu. Bye bye.